I sẹtin tọn oghe yọ egbe, eni ẹre ru imẹ re, rẹn ma wẹ emwi dan, eni ẹre ru imẹ ne ọ sẹ emwi dan, ne ọ na ya yan emwi na na ni nẹ ovbi Igbo. Ọnii emwi, ọnii ọkpa di mẹ vbe uwẹ re. Ẹ ọmwa dan, but I will still advise you people. Okpia nọ, okhuo nọ, okhuo ne guan, iran wicked gbe. Emwi ne iran rhie iran khọ, u rẹn. Okay, okhuo ne ọ wa wọ miẹn gbagbagbagbagba ni gie wẹ, Epa Nelson, Epa Nelson, eke ni kere okere. Western boys, yo, iye Western boys, iya do, yes, of course. Ija. Okay. Ijo na, iye Western boys, iye green and white. Ẹhẹn, Epa Nelson, now, what is your problem now? Since wẹ ma mu igho ye okhuo ni ru nian, mẹ ma believe wẹ, since u ma mu igho ye ọhun, I believe wẹ, kọ vbiẹ do ne sese okhin. Mẹ ma believe wẹ, a wa ni gberra nẹ, ẹgbin ni mẹ ghi ye, ẹgbin ni ma ghi ye, ẹgbin ni ma ghi ye. Emwi ọ khemwi, emwi a khemwi a ya zere. Ọ sẹ ne ima na vbe tẹ ẹmwẹ ladian. Mẹ, ma mu ẹre die social media. Okay, a ma vbe wẹ ne u no ta si unu ọvbe, mo na no change my matter, mo na no change my matter for matter ya. Emwi ne u miẹn ẹ u ta, emwi ne ọ sunu da wẹ ẹ u ta, a i vbe a rhie de emwi na sunu da wẹ. That is all. Avbe ọ si uwẹ na, avbe emwa ne uwẹ gu guan na, ọ khian vbe ẹtin sinmwi oseghe vbe nuẹn vbe ẹdẹ na khuẹ. Because uwẹ avbe ne iran ya fian vbe video tẹ mwẹ. Danmwehọ, why can't you carry on now? Since I'm still in order. I'm still in order. Excuse me. Carry on. I'm still in order. Excuse me. Do I tell you to? Do my, hold on, hold on, hold on, hold on, hold on, hold on. Point of correction. Why? Do I tell you to? Do I tell you to look for woman for you? Wa kọ iyore kpa, u la ghẹ. It doesn't mean anything. No, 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 no. I'm going there to insult them. Iyore ni wẹ ta, iyore ni ẹ, iyore a tie ẹre. Mọ koko investigate. Mọ koko investigate. Ẹsọ a tie ẹre. Ẹsọ ẹ, ọ i die na, vbọ izẹ, khama wẹ ma họn ya, vbọ rre Napoli everywhere. Arora. A khama, Arora. Ma ma mu ẹyi ku, ẹ ma gha mu ẹyi ku. Ma je sọnni ọgha friend ẹ. Wọlọ lọ, yẹrẹ atọkpẹ, yẹrẹ atọkpẹ. La ma te oni vbe sunu ye ni ẹ. Ya rura, yẹn ma ẹmẹ. Mẹ ma ikpa vbe owa, iran gha tie ima Kateria, Akate. Mẹ address fo. I tell you. Ẹghẹ ne I yi mẹ viọ ukpọn rre na. La brother, la ni ne ọ ta na kpa ẹkan. Ọmọdiọn khian. Ọmọdiọn, ọmọdiọn wa khin, okpia. Wọ wa ọmọdiọn. Direct, live and direct. Erha bo wa ye. Ọ na ta wẹwẹwẹ, ọ te ye ne a mu okpia na rhia. Erha bo wa ye do. Erha bo wa ye do nu a yẹn rri tia. Ẹ ọkpa eva. Mudia, ọmwa ọkpa vbe ikpe ma. Okay, tọtọ. Okay. Jesula. Mudia vbe ikpe ma. After igun, wa la igun lahọ, wa vbe la ọza lahọ. Ẹhẹn. Then ọ na vbe amwẹ ọkpa vbe GRA, vbe Hama Street. A wa close ẹre, a close ẹre. Okay, okhuo na ne uwẹ rhie na na, okhuo na ne uwẹ rhie na na, na gbe uwẹ do interview mẹ a? It's okay na, wẹ te mẹ ọvbe, wa ghi te mẹ ọvbe. Uwẹ, yes, I'm interviewing you, yes, yes. I wa interview wẹ, I'm asking question, ọ ta nọ wẹ. No, I cannot answer you again. It's okay like this. I'm not my baby. I'm not my baby. I cannot answer you again. Wẹ answer la, wẹ, ẹmwẹ okhuo wẹ na vbe hia na, wẹ sẹ ya, wẹ i ya disturb mẹ. Mẹ ma gha mu wẹ ghi mẹ gba roko. I don tell you that I'm looking for a woman. Please, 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 I said. Imẹ ghi rinmwian wẹ na nian. Ma, please, will you leave me alone? U ka vbe tama nian wẹ I winna kankan nẹ. Of which I don't drink kankan. I don't even know what is kankan. I don't smoke cigar. Kankan, e vino, I know e vino. If I drink vino, may God punish me. Wetin I dey take vino do? Okay, vino, wa ghe, e beer ni nọ ni a tie barrel. No, I dey drink Guinness. Ah, Guinness. Ivie ọ ye uwu fridge nọ ka khuẹrhẹ nẹ. Uwẹ sẹ nẹ. Ọ isẹ. Ọ ma he khuẹrhẹ, ọ ma he, I da ya dọ na baba, na baba, na, I na viọ ye uwu fridge. Rhunmwuda ayọn ni ne uwẹ sẹ ne, ne ikhuo na lẹ nuẹn nian, wa ghe rhunmwuda ọnii nọ nian. No, rhunmwuda ọnii, ọnii vbe la rre. Ọnii vbe la rre. Ọnii vbe la rre. No, my brother, you are insulting me o. I never insult you. Ọ ma gu, sorry. Ọ ma, ọ ma na. Leave me alone, please. Carry on, carry on with your entertainment. Ma, let's talk about another discussion. Ah. If una wan talk, I go give una story wey go make una dey happy. I will give una story. There are many people that come here, they bring story, then we go dey make us dey laugh. Na only me one na im dey house. That's why I dey here since. Say no? Okay, the story ne uwẹ khin rhie rre na, de ẹmwẹ ne uwẹ i ta na, de ẹmwẹ ne uwẹ, the topic ne uwẹ i mwẹ na, ne ma guan yi. Okay, the topic ne imẹ khian i ta na nian wẹ, my mama cook goat come. Wa ya ta ẹre vbe Ẹdo. Ẹko. Gbamori rẹ. Eni ghẹ di ye Bobby ne ọ gare nẹ, ikpa emwa na rre, because emwa ni bun do aro ni a yo ya mẹ. A tota ke iye Bobby vbe odọ. What is all this? Unu ọmwọta ihan sa, unu ọmwọta ihan sa, unu ọmwọta ihan sa. De ne ọ ghi ghe vbọ na? I never understand all this kind story. This is the first time I'm hearing this. That children will be asking me a question. You hold me? 32 years in Europe. Man, they don't do that. No. I'm not a rent. A rent mẹ ye mẹ na chat vbe nian. No. No, no. I don't want anybody to ask me question. Do okhuo na kpa, yọn emwi na nọ muẹn, let it go. Okhuo asọn mwa re, okhuo ye, okhuo vbe ye vbe miẹn. Ẹzi agbọn mwa, ọnii wẹ ne a ghẹ wan mẹ zẹ. Ogun. So I know what I'm talking about. I'm not my fool. Ye fool. Nọkpa wa wọn gogoro nẹ, mẹ wọn gogoro a, ya wọn gogoro ni ẹ ma. Nọkpa wa wọn vi nọ nẹ, ya wọn vi nọ ni ẹ ma, but I wọn Guinness. Nelson, Nelson, abeg, good evening, sir. Abeg. Wala, brother Nelson. Lare, ọ vbe khu guọta lọ khian na nian, guọta lọ khian. Thank you, my sister. God bless you. God bless you. God bless you. Guọta lọ khian nian, wẹ mẹ miẹn vbe khu. Ma te ta lọ la ya vbe liọ ni, because emwi ọ khe emwi a na ya zere. Kugba kẹghẹ, u da ladian do a tẹ vbe okhuo ni. Ọ rriọ nian. Because emwi ne ọ ru mwẹ re, ọ da mwẹ. Nelson, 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 abeg, abeg, abeg. Abeg, me no turn yet o, me no turn yet on that thing. Abeg. Go on and talk another story, abeg. Abeg, go meet your mama Bobby. Where you wan go meet? That boy, boy. Okay, which one be your own? Where me I don reach for Europe, you don hear them. Where me I don waka reach for Europe, you don hear them. You say you wan go meet Mama Bobby. You say you wan go meet Mama Bobby. Where me I don reach for Europe, you don hear them. Where me I don reach for Europe, you don hear them. Wẹ ne ọ khuẹ zẹrẹ, wẹ ne ọ khuẹ zẹrẹ, ma khuẹ zẹrẹ. Buye Bobby odọ. Ẹkua. Alora, no dey chat in there. Na that one you wan come take give information now. Make dem go tell am again. Una wan go tell am again. Wetin dey do you? Ma hold yourself o. Me and you no be mate o. Shoe get size o. Me and you no be mate o. Shoe get size o. Abeg. Na me you dey ask wetin dey do your head. Na me dey tell you. You wey be shaman. Wetin dey do you? I be Benin man. But you dey insult me, sha. No, but he's insulting me, sha. You know, sha. Sorry, sorry, but then you now hold yourself, hold yourself. Because the, we dey help am make for dey dey happy. Next, ọmọ mi next kind. Ah, you just come out like that. Na only you be apapa wangan. Ọtiẹn ni mẹ mọ because I know how you take dey. Abeg, we wan do what? Baby Sky. We get what we wan do. So abeg, Baby Sky. Baby Sky. Abeg, carry this guy down. Abeg, carry this guy down. Like the guy now, Nelson, you don overstay here, you know. Okay, okay, make I comot, make I comot, make I comot. Ina we no buye, awiye buye Bobby. Ina we no buye odọ. Ọwẹ ni drop wẹ, umayan. Ọwẹ, abeg, carry this guy down. No, me, I dey listen to Mega Adami. Ina we ya buye Bobby. Me na iga kẹ, me na okay ni wa buye odọ. So like am wẹ, mo ko ye, ye tu ata ma ta wa. Na make na fi topic vbe ori ẹ. You have other things to do. The Ẹmi ovbe. Ẹmwẹ vbe. Ma ẹmwẹ ne ọ mu ẹkpo. A ma mu igho yọ uhunmwu nian, baby mama nọ nian. Ọ wẹ ovbi esan nọ. Ọ wẹ iran ma rhie kare ba. Ovbi esan. Egbe ẹre wọ rẹ. Ẹ wọ ẹghẹ. Wẹ ma vba ya kpita wẹ nene okpia wa talọ khian vbe ọmwa ne okhuo lẹsẹ, ẹ na wẹ ọ. That puppy button. To move on, eh? Come curse me. I no vex o. Eh o. Because I know say na person wey you need companion. Only you wan need. E no too dey happy. E need person wey go dey close to am, you know. Na him need now. Eke ne ọ na vbe a ye ne ọ vbe interact, ne iro ya gbe wa. Ẹhẹn, ẹrere wẹ a calm. Na him you dey do so. I understand the level. Ẹ vbe ya do ẹki nẹ, ne ọ ma vbe gba mẹ oghe. Yeah, I don first jam person, but e different though. That one, only, e dey work, e dey okay. Omo, any, ah, God, oh, guy be sha. So, hello, sir. Anya yo. Abeg, make I put my topic, make we do our Ijaw something because Ijaw first. Wetin be time sef? Okay, after 6, vale. Why you check time? Edo class o. Edo class dey tomorrow. Eh, Oba pikin wo. Ah ah. Oba pikin. Arema. Ah ah. I made that voice of Esi. What's so no? Eyo, Obiẹwa. Ẹrẹ kene fo ye rọ. Ọwẹ eyo. Ọwẹ eyo. Hey. Owi go bazuwa. We go bazuwa. Oba pikin. Ọ wa ko wa rre evba, yẹn ma, ẹmwẹ ghẹ. Ẹmwẹ ghẹ at all. E class wa, e dey Tuesday wa yi mu ẹre na. Because no say wetin make us no do am yesterday. Eya rọrọrọ. But you know, but mama, no dey, mama, when no dey ni, eh? I ma te wẹ, mẹ wa i guan nẹ ne uwa te ya rre. Erriọ nọ before o. Mama,